Lungkimtertu Bawi Khrih ka nei, tlen cia ka si hnu cun, a duhzawng ṭuan ka hril bikmi, tlen cia ka si hnu cun. Tuisun Good Bazar ni kan thleng leh thei, mawi um zet, caan sunglawi sungah Pathian in in khal lut hreh ih, hmunah lungawi tak ih amah ro ve ding ih in rak hruai khawmtu Pathian min sunglawi sin seh. Amen. Tuisun ih kan thupi ding cu tlennak ti thu kha kan sim ding ih, tlennak kan timi hi khuitawk ihsi ra a si. Khuitawk in zo in a ngan ih zo in a la. Cun kannih tuisan thlarau lamah khuitawk ta si in tlen timi pawl kan sim ding ih, Bawipa zanriah ni kan hman tlang, kan hman lai ding, Bawipa zanriah kan hman lai ding ruangah, ka thu ah ka hung feh mai ding ih, Ca Thianghlim kan rak tarmi Kolosa bung 1 cang 14 te kha, ka run siar ke. Kolosa bung 1 cang 14, Fapa ahcun a thisen zarah sual pawl ngaidamnak tlennak kan nei. Fapa Jesuh Khrih ah kan sual pawl ngaidamnak tlennak kan nei. Le Piter kuat khat bung 1 cang 18 le cang 19 run siarnak ka nei leh ding. Piter kuat khat bung 1 cang 18 le cang 19. Nan pupa pawl hnen ihsi Nan pupa pawl hnen ihsin thurosiah hmang ih nan ngahmi thinnemnak nei lo, ṭhathnemnak nei lo nan umdan lak ihsin thil siat theimi sui le ngun ih tlen nan si lo. Soisel ding um lo le borhhlawh kai lo, tuufano thisen vek a simi, a sunglawimi Khrih thisen thawi tlen nan rak si sawn ti nan thei. Kha tuisun ih kan sim dingmi pawl cu an si. Ca Thianghlim thluasuah petu Pathian min sunglawi sin seh. Thlacamnak ka nei ding. Bawipa kan Pathian, tuisun ah tlennak thu kan zoh tlang ding ih, Thlarau Thianghlim in kan zate kan lo hmuh le kan lo theih thei dan dingah kan thlarau ah tuisun thu in lo sim in, leilung tlun sui le ngun si lo, leitlun tuufano Khrih Jesuh thisen ih tlen kan si thu le tuisun zaangfahnak tlennak a thei hrih lotu pawl le a thei cia zo pawl khal in thazaang thar kan lak ih, kannih pawl hi mi zalen kan si ti kan hmuhsuak theinak dingah hi tlennak hi kan zate sal luatnak, Satan sal ih a um nawn lo ih Khrih zaangfahnak sungin kan ra suahnak le in phorhsuaktu cu Jesuh Khrih thisen si timi kan zate kan hmuhfiang theinak dingah kan zate ṭul dan le kan lo hmuh thei dan ih nang rung thawn lo dingah Jesuh Khrih in kan lo sawm si, Bawipa kan Pathian. Amen. Mitu ah Baibal kan siar ih tlen kha, tlen ti lawng khan a ra i, tlennak, thiamconak, aiawh thihnak, kan lungawinak, zalennak, ngaidamnak, thianghlimnak ti pawl hi rundamnak i Jesuh in cross i in ṭhehsakmi pawl an si. Cucu pakhat teten sim awk ṭheu a si i, khuitawk zawn ah si maw, rundamnak ka co, ka piangthar a si ti von theih fiang awknak, ziangti zawng in si maw, Baibal kan siar maw, hla kan ngai maw, thusim kan ngai maw a si len, luatnak, tlennak i a phi cu sal ihsi luatnak si. Curuangah khuakhal nan pi le nan pu pawl in a ti ṭheu. Mi tamtak Khristian kan si hnu khalah von sim aw sehla, von sut aw sehla, ziangtin rundamnak kannih pawl in kan co, a hleice in Jentail mi pawl in teh rundamnak ziangtin kan co? Cun Bawipa zanriah tla hi ziangah kan ei ṭheu? Sakhaw dang hmuahhmuah in Bawipa zanriah sacrament ti an nei lo. Ziangah Khristian pawl hmun sacrament Bawipa zan ah serh le sang kan nei timi tla hi, hi tla hi thil menmen a si lo. Tlennak, zalennak, Satan kut ihsi salsuahnak a theitu pawl in Jesuh Khrih taksa le thisen kan cin ringringnak ding le a thupeknak i kan hmanmi si. A leng i kan hman vek tla si lo. I pupa thurosiah hi mi hrekkhat tamtak in Judah pawl tla in van an kainak dingah tuisan khalah sut sehla van, ziangtin hla van na kai ding sut sehla kan pupa thurosiah a dik lomi kan hmang thei. Judah pawl cun kannih cu kan pu Abraham i thlah kan si an ti. Abraham i thlah si ruang i zalen dingah an rak ruat. Tuisun khalah kei tla hi kan hmaiah ka ding rero nain Thuthang ṭha ka theih hlanah vanram kai ding le kai ding lo thu i ka thubawhcahnak cu ka nu kawhhran hruaitu a si, ka pa kawhhran upa kawhhran hruaitu a si, kan inn ah rawngbawltu pawl an thleng ṭheu i cucu vanram, hell ram ah cun Pathian nih in thla lo ding ti ruahsannak thumawhnak reipi ka rak nei. Ka pa le ka nu i kawhhran hruaitu hotu an sinak kha kei sawm theih a si lo, ka rak ruat dah lo. Cuvek cian Judah pawl khal in thlungthar ah kan pa Abraham i cithlah kan si. Abraham i cithlah si men ruang i van kai ding ka rak theih huah hi men. Cun Sunday school beginner ihsin intra tiang kan zir. Sunday school ka kai pang si, van ka kai ko ding, thumawhnak dik lo si. Hai pipu thurosiah thumawhnak dik lo i sal ihsi kan luat ta a ṭul. Sunday school kan kai ruangah, kawhhran sung i hna kan ṭuan ruangah, peknak in maw, cun hla kan sak i hla kan rem ruangah, pastor, evangelist, missionary, siza phunkim kan ṭuan ruangah van kainak ding a si lo, khami cu ruahnak dik lo a si. Vanram thawn kan pe lo ding. Cu si mi hrekkhat in ziangtin vanram kan kai tum ti len an fimnak in an hawl a ti. An tuat, an tuat i fimnak, theihnak i vanram kai ding sisehla, kan i Laimi tla cu a kai kan mal tak ding. Leilung tlun ah hin kon zoh sehla, mi an rak cangkang zia, mi an rak ṭhanso zia ti aw. Vanzam raldonak an tuah, an do hmun in hlanlai cu hmun bur i ka awk si. Tulai cu tipi thuanthum ah lawng an thlah men i um hmun ten ram tuk duh an kap thei zo. Cumi lai ah kannih tla cu an tuah ciami a mawn hman Laimi in a thiam pathum kan um kei Laimi hmuahhmuah. Cutuk in leilung tlun ah cun fimnak hi tuat ding ti sehla cu in khen thluh ding Greek pawl in, leilung tlun ṭhangso pawl in in khen thluh ding. Curuangah a si tlennak timi a ra suak. Tlen timi, tlennak timi hi khuitawk in a ra suak ih, tui ka siarmi Kolosa le Piter cakuat ah khan fiang zetin, cun hmun dangdang khal ah fiang zetin a ngan. Rom tla Paul in maw? Khatawk ah hi tlennak timi a rak la suak hmaisa biktu cu Piter a si. Dungthluntu Piter maw? Cun thiamconak timi le remnak timi tla hi, thiamconak timi kan dungah khan ka behsal ding ka ti nain kan dung a liam ciami zarah khan kan sim zo. Behsal ding ka tum lo nain himi lamah ka rak thlen. Thiamconak timi cu thubuai rorelnak court maw, court sang ihsin Paul in a lakmi si. Ih court in mi that khal, mi that lo tin sihni le tazatu cin an ti hnu hnu cu, hei mi na that ko ti va kaih theih lo, thiamconak a ra suahnak maw? Cuihsin remnak timi cu innsungsang thubuai, pakhat le pakhat karlak ih thubuai nei ihsi rem awk a ṭul zia in Paul in a lak. Cun tlennak timi cu Piter in bazar ṭongkam a lakmi si. Piter hi nga a kai, a kai ih tlangpi thu in Galilee le Jordan tiva tluan ah kan ti kei cu maw? Nga an kai ih khati khan nga kai ah an thiam zet. Andrew, John te pawl von zoh sehla, nga an kai ih an thiam zet ih an thuanthu pakhat hnu pakhat von zoh sehla, John tla hi nga kainak sur benhtu kan ti kei cu, sur a tlangmi pawl tuah rem a thiam zet, cawngvek buaipitu a si. Piter hi hotu lam bik a si ding ti zumnak cu Jerusalem bazar lamah nga khote a pe ṭheu si ding. A cumi ihsi a laksuahmi si tlen timi hi maw? Hi cu ruangah ti hrekkhat cun Kawhhran upa ah khalah, mino khalah, veng khalah, a phunphun department tin ah ka tling, ka tling lo. Pathian hna hi kei cu, kei vek min a ṭuan ding si lo ti tla kan ti ṭheu ih kan tling le tling lo Pathian in in zoh sehla, Pathian ih na ṭuan ve ding ih tling cu kan um lo zet ding, kan tam lo zet ding. Asinain Pathian zaangfahnak ruangah tling lo cingcing tein amai hrangah kan tlin tawk ih hnaṭuan dingah Pathian in in ko khawm. Cule kan talent ka ti ding maw? Thlarau thilpek si lo. Thlarau thilpek hi cu kan pianthar hnu ih Pathian in in pekmi talent hi cu kan suah ihsin pakhat cio maw, pahnih nei tla an um, thil thiam maw, kut thiam. Cuvek kan talent neihmi tete kan bur khawm ih dungthluntu 12 tla khi khami hlanah 70 Jesuh in hmun dangdang ihsin amai dungthluntu a ko ih 12 a von ko pei ti cu tawkah 12 tla kha an thiamnak an bang aw cio lo. An thiamnak an sawr khawm ih Pathian in mithiam tak tla, cathiam tak tla ko ih ca kha zir mumal lo, min ngan fangfang lawng thei kan ti ke, cuvek tla ko. Ko rawi thluh ih culen rong an hun bawl ih an talent, an pianthar hlan ih an talent Pathian in hneseh an rak comi kha an pianthar hnuah cui an talent cu Pathian in a hmang cih thei. Hlasak paih zet na si len na pianthar hnu khalah Pathian hla lo hmang thei. Thuzirh paih zet na si len na pianthar hnu Pathian lo hmang thei. Thilpek ih tirhsiang zet Pathian a lo pekmi a si na pianthar hnuah Bawipa ih hrang ih a ṭulmi pe dingah thilpek khat in lo hmang thei. Dungthlun ta tla Piter in nga a kai ih Thuthang ṭha a sim ih a Thuthang ṭha sim hmaisa bik ah minung 3000 in lungthlengnak an nei. A tur lawlaw si mai. A thusim von zoh seh, dungthluntu bung 2 sim von zoh awkla Piter ih thusimmi khi thuthuk ciamco, kher ciamco, tanglam ciamco si lo, tluang tlang te sual sirnak thu, nan rak thahmi Jesuh Khrih kha Messiah hong khun nan thah, a ti ih Israel minung 3000 rori in khatawk ah lungthlengnak piantharnak an co. Lehlam ah va sim le sa le khai a sim ken thotho. Pahnihnak ah 5000 nung piang. Cutluk in Pathian in Peter hi a run hmang i, asinain midang pawl an hmang, a hmang ve maw? Cuvek tluk lawmam in ti le hmang ciamco lo. Jerusalem i um pastor ṭuan tla an um, meeting kaihruaitu tla an um, John tla cu tu, ti men sehla sur a belh maw, sur belh le tlang ṭawmṭawm hlawmtu a si i, Kawhhran hmaisa pawl an buai a si len thurem ah a thiam a si ding i John an thlah ṭheu i John in thubuai a rem thei zo. Peter hi thubuai ah an thlah dah lo, Thuthangṭha a sim tuk si hman ti vekin kanmah le kan Pathian in in pekmi talent kha kan ti thei zawn kha kan sawr khawm ke, kan fung khawm ke, kan ram tuah ṭhat lam a pan a ngai thei lo tikah Delhi ah Ziangtin ha Pathian hna kan ṭuan khawm thei ding, Delhi ah ka rak um i, Pathian hna ka rak ṭuan lo cu ti kan sir aw lonak dingah kan tlin tawk in kan zateng ke kan karh tlang ding. A pakhatnak ah cun hi tlennak timi Jesuh Khrih ih in luatternak hi kan theihnak hmun si hram seh. Zianghman kan thei lo. Kei cu mitu kan ti zong vekin ka pi le ka pu ihsin kawhhran a rak ummi Khristian an si ti men ih ṭhu maw? Ka nu le pa ṭhu maw? Thil sual ngaingai ka va tuah lo. Zu ka in lo, kuak ka fawp lo, rit thei si ka tham lo. Van kai ko ding timi kan rak ṭhum awknak pawl kha a dik lomi sal luatnak ih, a dikmi sal luatnak ih kan tel lo a si ahcun van kainak ding siangte pakhat hman ta lo. Van ka kai ding na tinak, van ka kai ko ding ti na ṭhum awknak kha Jesuh Khrih thawi a pehpar awmi a si tu. Curuangah Jesuh Khrih lo thawi van kai na tum ih, Jesuh Khrih lo thawi Khristian nun le rongbawl kan tum a si le, cucu lamzin peng a si. Peter Jerusalem ah feh nga phote ka ṭheu ding cu maw? Hitawk lam ta hi nga dawr hi a tomnak kar khal, Sunday bazar khal khi an mai zuah si hlah, a rak petu an um. Te an ti sawng vivo hi. Jerusalem ah a zo ve a san ah sal an rak zuarnak hmun a hmu fiang ta. Tlennak timi Baibal tlawngkai pawl cun Mirang ah cun redemption ti kan zir ti aw. Redemption timi kan zir, redemption cu ziang a si ti thei lo. Tor kan um ding Mirang ṭong. Redemption ti kan zir rero si ko maw? Tlennak timi kha si. Cui tlennak cu bazar ṭongkam. Jerusalem bazar ihsin Peter in a rak lakmi si. Zo ih sal an rak zuar cu. Leilung tlun ih mak zetmi cu sal rak zuar aw. Hinah Africa te tam lam tla tla an ka si. Hinah Mirang pawl a hleice in USA le England tla an tel ti cu sal zuar maw? Thu kha nei lo, duhduh ih nei men. Kannih tla cu refugee kan si ih kan rethei kan ti nain sal hnakin kan nuam aw, kan duhduh kan ei thei. Leilung tlunah milian in an um ih, mifarah kan um ih, kuttawh kan um ih, sal an um. Pathum in leilung tlunah ṭhen awk si. Milian cazin ah kan tel lo phot. Mifarah cazin ah cun kan tel. Sal le kuttawh cazin ah cun kan tel lo. Kan van ṭha zet ho. Kan hak si. Ziangtin so sal hi nan rak zuar a zo a zo ih Peter in Jerusalem ih sal an zuar cu kiltupa, neitupa in cazin thawn ti fek fek in a kil ih an va lei ih fala tla, tlangval tla, an ha tla an zoh thluh ti si. Hnaṭuan sak ding pawl kha milian an hril. An va lei nunau a si le ral um, nau umtu ding tla a si kei cu. Ṭha tein cazin thawn an ti fek fek ih, milian pawl in sal an va leimi kha sal zuartu pa in cazin a nei thluh. Kum 3 tla, kum 4 tla, kum 5 tla, sal timi cu a pu in Esau a timi lawng ei theih si. Duh tik caan caan ih rawl ei men si lo. Kannih tla cu kan van ṭha tuk si. Delhi tla cu. Haithawh khal nai 12 lamah kan ei men. Zanriah tla 10 lamah kan ei men. Tu rawl bar men. Sal cu ka vek ngah lo. Ei lo, ei lo. A pu in a kawh hnu man cia. Aw si, ka pu, ziang a? Hinah ka um. Himi hi Khristian lakah thlung hlun ihsin thlung thar tiang kan zoh a si len, Samuel te pawl Pathian in a kawh, Samuel, ka pu, hinah ka um an timi. Dungthluntu san kawhhran hmaisa khalah Pathian hrangah an man ringring. Curuangah Pathian sal an ti aw ngam. Sumawmi cu Pathian sal, Pathian in cumi a ṭul ti cun aw ti feh tuah lo mai. Nan kannih cu Pathian sal ti aw ngam ding ngai kan si deuh lo ka ti. Zaangfahnak ih rongbawl fangfang ka ti aw ngam. Zaangfahnak ih rongbawl fangfang kan si. Sal timi cu Pathian in cu dah. Ai cumi ṭul zirnak ah kannih tla hi biakinn ah AC ṭul ti sehla, sumpai na cun ka rak tum mai ding. Sal cu kha tin ti mai ding. Midang rak tum mai seh. Kha cun sal si thei lo. Sal timi cu man ringring, Pathian hrangah. Khai sal pawl kha an man ringring. A pu in an na ṭuan laklawh lai khal len, tlawngin von khen sehla, tlawngin ka ken lai ti ngah lo. Pui pawl in, au, ka pu, ziang a ṭul ti va ti ṭul. An dinhmun lo tak si. Satan ih sal, Satan lakih kan dinhmun cu sal a si kan ti kha. Pathian lakih kan dinhmun cu sal zalennak a si. Satan in a duhduh in kan ṭheh lo lamah Satan hrangah cu kan rak man cia deuh. I that khawm dah hi maw? I thah phah kei cu mi hrekkhat in i that hi, i that lo an ti. I that phah khal hrek lo ka ti. Ziangahtile ka ti ṭheu tawk khalah i thah thai ka pe si lo. Inn ih i that lo ih biakinn ih ra i that khal. Ka ang ih i thah lo te mi mal zo a mawi lo ti thu. Ka ang ih i that heuheu cu a mawi lo si lo ih i thah ding zawng khalah ṭha tein van rem a rak i that lo lo poi lo re. Kan ṭheh hlan sung cu a ṭha thotho ka tinak si biakinn pan. Thil a kaih tuk i hmucing, i hmucing khal in a khawm ti kha. Sim duhmi cu kan taksa ruangpi khal Pathian a duh thotho si. Hi cu tikah Jerusalem ah sal an rak zuar i, cun sal zuartu pawl in an hmin a leitu tangka a va tlennak ding an lungkim hnuah hminsen an thu i, sal an lei hi cule a neitu pa in kum 3 a kim cun a sal pawl kha sui le tangka le ngun kha sangsang in a va tlen ṭheu. A va tlen i a pu in a zuartu pa in a va la sal lala i sal tlen zo ta cu sal i zuar a thei nawn lo. Nan vui tawk ah sal luatnak ka lo cawk ding an ti, mi hrekkhat tla cu cal rori tuk an um. An cal rori sal luatnak. Khami sal zalennak an cal i an cawkmi cu sal i kaih theih nawn lo. Mi hrekkhat cu an kut cu lo ziang ka ti, an cal i duh pawl lawmam cu mak ve ka ti. Tui caw kan hmu vek khi, mi dawk caw vak rero pawl khi, sil in an sut ruangah ho khawl nambat a um khi, an cuk tir ahcun a hma hleuhleu si, nan a na no lo a rei a rei kha vek a si ve khi cu, an tar lo khi tikah an sim na. Ziangahtile sal luat kha an duh tuk i sal i kaih an theih nawn lo cu. Khai luat zat kha cu sal i kaih ngah lo. An luat thluh, an mai tuk tu zalen takin curuangah USA lam tla hi minung an tam em em. Hlan ahcun sal an rak si tam sawn cu. Asinain Abraham Lincoln in minung ah hi vek a ngah lo. Pathian ih sersiammi kha an si ve. Hiti vek ih sal ih kaih awk ding a duh lo ih American million tampi an tu ih Southern le Northern tak ciamco kha maw Abraham Lincoln. Abraham Lincoln si tho ti aw. Abraham Lincoln in cutluk ih tuisal zalennak a tuah tikah tuisun ni ih midum tam sawn cun Abraham Lincoln hi an tar ih thleidan awknak USA ah um a si le Abraham Lincoln kan lo hngilh lo si in nunpung thar an ti ṭheu ding si. Ziangahtile US sal tar aw ih kha minung in Abraham ah khami luatnak a pekmi kha an tam aw ciamco si. Minung tampi an thih kha amah khal an kah that phah kan ti ke maw? Khami lungkim lo ih kah thatmi si. Asinain cutluk ih thil ṭha a tuah nain a thihnak hmun kha lemcannak video zong a si tikah khami te cu an von dem ve. Aw, kha tuk te kher kher lo sehla an ti ding maw? Cun kha tluk ropi sal luatnak a tuahtu tuisun ni tiang bil ding ci khal a si lo. Ziangahtile cu lo sehla sal a um an rik ke. Tuah taktak sal an si nawn lo. President tiang an ṭuan thei. Zung hnaṭuan ah an ṭuan thei thluh thlang cu. Kha, cumi cu sal dinhmun ka relnak si. Cun, cui sal cu Peter a zoh tikah, a sal a va tlen ih a neitu pa in siang lo dingah a va tlen tikah, sal luatnak an pek tikah, sal ah a theih nawn lo timi kha taksa dan ih Peter in bazar ihsi a hmuhsuahmi a si tikah, thlarau dan ah Peter hi Pathian in a run kawh tikah kannih pawl cu sui le ngun maw kha, sui le ngun sumpai tlenmi kan si lo. Sal pawl lawngte 500 ih an zuarmi kha 400 tla in an va tlen ih an pu le an lak sal. Sum le ngun in an tlen aw leilung tlun ahcun. Asinain kannih pawl cu tuufano Jesuh Khrih soihnawm ding um lo, cumi thisen ih tlen kan si. Pathian sunglawi sin seh. Curuangah tlen a ra suahnak cu kannih pawl hi himi rel ding cun sual thu kan rel phah ta ṭul ṭheu tu. Cui Jesuh Khrih tlenmi cu Adam ih kan sualnak, Adam ih thil ti sual ruangah Satan kut ih, Satan sal ih thawngtlami kan si. Kan luat kan ti khal le Satan thawnginn sual kan um thluh. Cui Satan thawnginn ta cu leilung tlun sui le ngun man le va lak a ngah lo tikah a Fapa Jesuh Khrih thisen leilung tlunah harsatnak tintian tuar in cross ah in ra tlen tikah cun Satan sal ihsi kan luatnak dingah Jesuh in a nun le a thisen hmangin in tlen. Cule, aw, kei cu Satan sal ka si nawn lo. Adam thawi kan piahtana thubuai pawl hmuahhmuah cu Jesuh in a thisen hmangin tlennak in tuahsak a si timi a rak cohlang ih amen tiih a zumtu pawl le letkhantu pawl cu Pathian fa ti kawh kan si. Pathian sunglawi sin seh. Curuangah Satan sal kan si nawn maw? Si nawn lo. Hlanlai ahcun sal nan rak si nain atu ahcun Pathian ih faniang tiah le Pathian ih rual tiah kawh nan si thlang ding a ti. Pathian fa kan sinak hi tlennak ruangah a si. In tlen zo si. Bogyoke Aung San in 1948 ah Kawlram Myanmar ram independent a rak la ih Mahatma Gandhi khal in India independent hi 1948 thotho ah a thla in a upa deuh maw? An rak lak tikah tuihsun ni tiang ih kannih pawl 1948 hnu ih a suakmi pawl khan kan tuar le kan ṭuan zalennak dingah, sal luatnak dingah a ṭul nawn lo. Independent kan si cih thluh mai ti aw. Ṭuan rero a ṭul lo. Curuangah AD kum 30 le kum 33 karlak ah lei le van tlennak, independent zalennak cu Jesuh Khrih in Calvary ah a nunnak hlan in in run tlen zo a si. Leilung tlun ih ramṭhen, ramri nei, Kawlram, India ram, Thailand ti vek ih ramri nei hman an tlentu tuihsun ni tiang an paisa ah India ta cun Mahatma Gandhi cu a ring lian tu. Khai in tlennak, England kut ihsi in tlennak pawl kha kannih neta fa pawl in ṭuan ṭul nawn lo, independent kan si kha. Kawlram independent dingah fate tak tal ṭuan na nei maw? Kei ka ṭuan lo cun ti aw lo mi a lo ti ding. Hi tu tla, India nan independent nak dingah malte tal rak tel kin va ti aw la. Hi nu hi pa cu va aa ve lo ti ding. Taksa ih zalennak khal a rak ṭuantu pawl an nun a liam zo ruangah thlarau hi Satan thawnginn sung ta zalennak kan hmuh theinak ding ih in phorhsuaktu Jesuh Khrih ih in pekmi cu ka ta ti na von cohlan ve tein Satan sal ah, Satan kut ah na um nawn lo ih luatnak hi tlennak Khrih thisen in in phorhsuak ngah zo ih, aw, ka va lungawi ve na ti ve tein, Pathian fate kawh a si. Keimah te malte tal ka vong tel ve lo ahcun, ka vong ṭhat ve lo ahcun, la cun, la cun, la cun na ti len Pathian ih zaangfahnak tlennak ihsin na luat ding. Pathian ih zaangfahnak tlennak neitu kan si, tu la sa te aw. Pathian ih tlennak neitu kan si, ziangahtile in tlen zo ruangah. Kannih cu thlarau lamah mi zalen ah kan cang si. Cuih mi zalen pawl in Jesuh Khrih taksa le thisen ih thil kan ti sual lonak dingah, hi in hngilh lonak dingah ka taksa hi sang, hi sabitti hi ka thisen ai siseh, leilung tlun ka ra kir lai hlan lo, nan mang ding, tiah Jesuh Khrih in cuih tlennak fa a cotu pawl hnenah thu in pek tami sacrament kan hmang ṭheu lai a si. Cun sun khat tak han, bu chung ah in cun khan a malte ka sim fiang lo deuh ih, mal takte ka von sim ta ding. Cuih tlennak cu mirang kha ka sermon ka timtuah ve nasa ih, kan thul lam thu kha ka rak thei lo, mi sim cop si, ka rak zoh lo cu phone lam feh ding ka rak timtuah rero ih. Nan tuihsun ah cuih tlenmi fa pawl cu ni neta ah Jesuh in in rong la leh ding. Nan thei tu? Jesuh in mithianghlim kan zate in rong lawr leh ding. Hi Bawipa zanriah kan ei hi piantharnak si hlah ko. Asinain mi piangthar pawl in Khrih taksa le thisen ih lungawi thu kan simnak dingah Jesuh in hmang uh in ti ruangah kan hman dingmi si. Himi ei hi piantharnak a si lo, mi piangthar pawl ih kan tuah dingmi maw thil a si ti kha kan theih ṭul. Kha tuihsun ah zirhtirnak tamtak a ra um. Ni neta ahcun na vasan vek a si ding ti kha van ruat aw. Na vasan vek a si ding an ti ih, sun khat ahcun an kawhhran hmin ka sal lo ih, a tlangpi thu in Jehovah Witness deuh pawl maw? Hi tawk tla um maw ko? Pastor tampi tla an hnen sun tawk ṭha an la ciamco. Hi thianghlim dawr kha um lo ti pawl. Cu sin na vasan vek a si ding an ti. Thianghlim lawr a um lo an ti bakah Pathian in leilung tlun a rong kholh kei a um lo pawl hmuahhmuah, a lo pawl hmuahhmuah kha an se dong an si, an thi thluh ding a ti. Na vasan khalah minung pariat lawng an luat, misual pawl si thi thluh an hlo thluh. Sodom le Gomorrah khalah Job le a nupi khal kha luat ngaingai lo, nung a kir ruangah a fanu pahnih si luat. Curuangah a lo pawl kha misual an si ding. Thianghlim a lawr ding ti lai takah cumi an zirhter ciamco ih mi tampi in an pom tu hi. Noah san ah minung pariat lawng. Curuangah mi hrekkhat in thianghlim lawr an timi cu a tang pawl kha mi thianghlim kan si ding an ti. A bang ngai cu Bible siar lem lo ahcun a tang pawl kha na vasan vekin Bible le na vasan vek a si ding a ti. Na vasan vekin a tang pawl kha thianghlim lawr lo pawl kha mi ṭha pawl an si ding. A lo pawl kha misual pawl si a dek thluh ding an ti. Lamlam a ling let. Na vasan ahcun misual an hloral ih thianghlim lawr ahcun kei cu Jesuh Khrih zaangfahnak tlennak hi ka ta a si titu pawl kha van ah kan hung so thluh ding. Cule piangthar lo pawl an rong tang ding ih van an kainak dingah nasa takin ṭuan, vanram pawngnak ṭuan rori ṭul ding. Cucu ṭuan a ṭul lo. To hmun ih ti hniahhniah ih, aw, sinah ṭuan a ṭul lo nan maw, thluak in ruah deuh cu ṭul lo maw? Pathian in thluak in pe ih, Thuthang ṭha tla hal in ti hmiahhmiah men ding si lo. Leilung tlun ih mi aa bik cu ziang tik ka thi ding ti ka thei lo ih a duhduh ih caan hmang hmuahhmuah mi kha si. Ti ngaihnak um lo. Curuangah sim duhmi cu Pathian ih tlennak, Pathian ih Satan sal ihsi in laksuahnak hi thil dang hmang loin a Fapa nunnak le a thisen in Satan kut ihsin kannih pawl cu kan luat a si. Tuihsun ah miluat kan sinak kan van theihfiang a si ahcun, cute si piantharnak kan timi cu. Curuangah van na kainak dingah Jesuh Khrih thawi a pehpar lomi van kai na tum a si le, kha cu vanram thawn nan pial lellel na kai lo ding. Thufim bung 12 cang 12 sungih mi ngai ṭha ve i lang, ziang a ti, a tawp cu thihnak a um a si. van ka kai ko ding na rak timi, hi nu hi pa cu a va ṭha ve an lo ti khal le, a tawp cu hell ram ah na tla ding. Himi nu himi pa cu a va zia lo ve an lo ti khal le, hi tlennak Pathian in sal ihsin zalennak i pe zo a si ka lo zo timi na theih fiang ahcun van ah na um lellel ding si timi kha van thlarau dan ih kan zalennak dingah Khrih in kannih pawl cu in tlen zo si. Kan zate hrangah Pathian thu si kan sak hram seh. Amen.